Gakena wia wagosh indigu migizi and dodem gazaga squaji mekag and dun jiba. Ni we Aadizooke bangi nongum the mad uyan gegu ga non de wagwangos and the wajge kain daso je ga Aadizooke wad. Mio oga ji webak me winja. Nashkena abeding gima dakozi wag ingi Anishinaabe gigo gwadige tuag gawingi debe sema gasanun mashkiki ga yamawa diwa pi. Mida shipi ga yada wia equations Anishinaabe equations. Mina wa gina naga de wenaman wija Anishinaabe man. Kanabaj and dagash kitun we weni de we do kawag de we do kawagwagi and endam. Mishima gaji ganonag go be bakan na waje pete is inigin gawin dash awia o dagash kitusin ingoji bakanda jaga pichi akwazid equations dash jinanaga de wendango o gianako negade nin ni we gogwe nadin yo mashkiki o ginondan giayamaga kyu mashkiki bakan o denang minawa gishpin we inosed de jade widi wagashketuda the nazik kang minawa de ajegi we widud miogan wazo de dudang gi ishpaguna ga dash minawa gi gune kamagad gi gisana gege dash o gi busy kan babinze kawagan busy kiganan makizinan gi inosed o gi zana gendan go gwade getud go gwe inosed nikowe de maguning gege dash Gashkwa we kwajitud ogi gashkitun de nazikango hodena ogi windamawan wijin Anishinaabe man ema kiaga gogwad getune o getiziman mino adino e maganan gegeit gishawen dagwase ogi minagon inyo Anishinaabe mashkikin de bimi wedud Zezaka hani maja dajegi we wedud yu mashkiki ewidi gawon jabad gabe de beki enosed Mishima niba debekung gaji zanagendang gegu ga wanitud inyo o makizinan. Gawin dashki shkwa tasin. Nigan eta gianabed. Minawa ga shkwa inosed eshkam o gizanagendan. Minawa gawin giabi o dagi mujitu sinan inyo sa ozidan ga pichi gi kajid. Dakizided, minawa we wene, we kwajitud o gigashkitun, nazikango o dena ga unjibad. Miyama, we wene ga eji nenamawad no wijin Anishinaabe o no mashkikin, minawa o ginananda wiyan gawin giabi gi akuzi siwan. Gege dash, ani gikije bawa gak. We wene ga eji anabi wad guayaka inosed ao. Equations, mishima gaiji miskwiwid guning. Minawa ani ningazod gun ani zigwang, mida shima guayaka ma jiging, onobe bakan waabigwanin. Minawa gani zagi bagag, mishima gaiji waban damawad onoasa Makizini-waabigwanin. Gema ge anind ikidong ono ikwe makizinan. Ahau migwech.